Este tipo de fogata en cruz suele usarse mucho donde hay muchas variantes de viento. Sirven para alumbrar caminos, para espantar animales o también cuando hay un evento de socialización con los compañeros en el campamento. Para esta fogata necesitamos abrir dos zanjas de 20 centímetros de profundidad por 20 centímetros de grosor, las cuales se van a entrecruzar por la mitad y donde vamos a ubicar cada una de las maderas gruesas y largas, y en la mitad formamos una fogata pequeña tipo pirámide. Su principal característica es, como su nombre le indica, que se realiza en cruz. Para esto abrimos un hueco en una zanja y inicialmente podemos abrirlo con una pirámide y adicional a los lados podemos colocarlo en cruz para que pueda formarse la fogata. Buenas tardes, mi nombre es Jorman Cañizares y junto con mi grupo, Hamilton Romero y Liliana Riaño, vamos a hacer la fogata en cruz y el fogón trinchera. Utilizaremos madera y unos fósforos.